Evet dostlar, rampadaki tırın da büyük ihtimalle işi bitti. Şurada DAF var, görüyor musunuz? Şimdi o rampadan çıkacak, biz de oraya gireceğiz. Aynen. Bakın. Evet dostlar, şu anda o çıkıyor ve biz gireceğiz. Evet dostlar, böyle bir yere geldim. Şimdi içeriye doğru gidiyorum. Rampaya yanaştık. İçeriye girelim bakalım, yükü biz mi indireceğiz, onlar mı indiriyor? Bir de güvenlik sağlamıştık ya, halat falan bağlıyoruz, onları almam lazım. Onları almam lazım ilk önce, ondan sonra yük inecek.
Ama şu an kapı kapalı, içeriye giremiyorum. Sanıyorum ki yükü onlar indirecekler. Şöyle bir yer abi. Geldik, rampaya yanaştık. Dostlar, bu arada adım adım beni takip ediyorsunuz ha. En son cuma günü yüklediğimiz yerden itibaren benim şu an nerede olduğumu falan biliyorsunuz. Fransa'daydık, Bordeaux tarafları. Şimdi Hollanda'dayız. Bakalım bundan sonra nereye gideceğiz. Bakalım, belki bir gün sizlerle buluşmak da kısmetse buluşuruz. Çay kahve bir şeyler içebiliriz. Bilmiyorum, Avrupa'da mı olur, Türkiye'de mi olur da böyle bir organizasyonda düzenleyebiliriz ilerleyen zamanlarda. Yani olduğum yerde burası abi. İşte biraz büyük bir firma. 2 tane rampası burada var. Bir de şurada benim tır ve bir tırın yanaştığı rampa var. 4 tane rampa. Evet dostlar, burası da böyle bir yer. İşte az önce tırı bıraktığım yer burası oluyor. İşte çalı, çimen vesaire. Hemen şu taraf, yani burada bir dere var. Derenin diğer tarafı yol. Ben dün akşam gelirken buradan böyle geldim. Şöyle döndüm. Aynen böyle döndüm. Şurada da kapı var. Burası bizim çıkış kapımız olacak. İşte şu binanın arkasında giriş kapısı var, işte yine yol kenarına. Böyle giriyorsunuz, böyle dolaşıp arkadan buraya kadar geldim. Burada önünde bir tır olduğunu görünce burada durdum ve kağıtları alıp ofise geçtim. Oradan da işte beklememi söylediler. Burası da böyle bir yer. İşte 2 rampası burada var. 2 tane rampa burada var. Toplam 4 rampa. Hava biraz serin. Biraz sıra geçip oturayım ya. Üstü bastı olmayalım abi. Evet dostlar, bu arada bizim aracımız da boşalırken biz de yeni gideceğimiz adresimizi şuraya bir yazalım abi. Bu arada umarım bu videolar, yaptığım videolar buraya Avrupa'da çalışmak isteyen arkadaşlar için bir yol olur. Çalışma sistemi olarak. Yani dil bilmemeniz bu arada hiç önemli değil. Hani bundan korkmayın. Dil bilmiyoruz, yapamayız, edemeyiz falan. Yani bence en başında kafamızdan atmamız gereken bazı şeyler var. Bunlarla yapamayız, edemeyiz, işte bu tarz kelimeler. O şanslı, yok ben şanslıyım falan filan. Öyle bir şey yok. Yani bir şeyi istediğiniz zaman herkes başarır. O yüzden de hani yapabilir miyim falan düşüncesini aklınızdan çıkartın abi. Vakit kaybetmeden uygulamaya geçin. Yani çıkın gelin buraya. Yani ben ilk geldiğim zaman da aynı şekilde yapıyordum. Adresleri yazıp gidiyordum. Hala da aynı şekilde yazıp gidiyorum. Adrese gidiyorsun, yapıyorsun. Ben şimdi Felemenkçe dil biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Ufaktan biraz İngilizcem var işte. Ben tam profesyonel değilim sonuçta ben. Ama işte iş yürüyor. Adrese gidebiliyorsan sorun yok. Yani bunu da yaparsınız yani. Güzel bir tır navigasyonunuz olsun. Direksiyon hakimiyetiniz de taksi kadar varsa, taksiyi sürecek kadar güzel bir direksiyon hakimiyetiniz varsa tırı da başarırsınız abi. Kendi özgüveniniz olsun yeter. Yani yapamam edemem düşüncesini kafanızdan atın. Benim en sevmediğim kelime ve cümleler bunlardır ya. Başarıya giden yol mübahtır. Fedakarlık yoksa zafer de yok abi. Hepimiz zorlanacağız. Ondan sonra başaracağız. Ondan sonra ne olacak? Meyvelerini toplayacağız. Kolay bir şekilde para kazanılmıyor. Hiçbir iş kolay değil. Yani kağıt kürek işleri falan da var ya, basit şeyler. Öğrenirsiniz, bir şey yok. Yeter ki siz kendiniz bunu isteyin yani, anladın mı? Ne kadar çok istersen o kadar çok buna yakınlaşırsınız ve yaparsınız. Size bu kadarını söyleyeyim. Belki bu videolarım bazı arkadaşlara ilham olur. Ve ben de bu konuda çok mutlu olurum. Öyle bir şeyler olursa. Evet arkadaşlar, şimdi boşaltmamız bitti. Kağıtları almaya gidiyorum. Ondan sonra kapıları kapatıp yola çıkalım.
Hi Morgan. You can disconnect the frigo, paper in the back. Do then the washing plates with the engine this way. Engine this way? Yeah, then we can connect the cable if needed. And then you can take this container. Please make picture of the seal container number. Of course. And then drop it RST. Finish. Look, 8, hè? Yeah, 8, number 8. 2 same, eh? Okay. Barcelona is not playing well. Huh? Barcelona is not playing well. Yeah. Thank you, Shaw. Bye. Wow. Arkadaşlar nasıl güzel bir çevre. Vallahi benim gözüme hoş geliyor. Hollanda güzel. Termik elektrik santralleri var bakın bir de ileride. Bayağı var Hollanda'da bu santrallerden. Türkiye'ye 3 senedir yaklaşık gidemedim. Vallahi bayağı da bir özlem var. Aileyi falan özledim. İkinci çıkışı kullanın. Türk yemekleri falan, onları bayağı özlüyoruz biz burada gelemediğimiz zaman. Dostlar burada yaşıyoruz, çalışıyoruz ama yediğimiz yemeğin tadı tuzu yok yani. O Türkiye'deki gibi olmuyor, yerini tutmuyor dostlar. Herkes Türkiye'deki gibi yapamıyor. İkinci çıkışı kullanın. Bir de orada aileyle beraber falan yiyorsun işte, abin, baban, kardeşin. Ayrı bir zevkli oluyor, tatlı oluyor.